Je n'ai que mon âme à te donner. Elle n'est qu'un filet d'eau qui coule goutte à goutte, sointant un amour discret. Il lui faut la tendresse de l'agneau, l'odeur du foin montant des prés, les cris aigus des hirondelles lorsque le ciel s'assombrit, pour ouvrir à nouveau son intimité et aspirer au bonheur de donner. Alors, émerveillée de fraîcheur, elle s'envole librement et vient un instant se réchauffer au creux de ton épaule, écouter l'histoire de celui qui est toi, au-delà de ce moi, dans l'ensevelissement du soi. Je fouille en moi vainement, pas une trace de l'âme, descente dans l'obscurité du corps. J'ai le vertige des vierges. Soudain, je ne suis plus qu'une colonne d'air purifié et rafraîchissant. Et cela me suffit. Ouverte à tous les vents, l'âme est là. Un oiseau gris sur un toit vert n'est pas un pivert. Un chapeau rouge sur une tête blonde ne fait pas une femme exquise. Un éléphant rose dans un pré jaune, c'est un costume beige à un enterrement. Un cheval blanc sur une neige molle, c'est un tableau de Malevich. Mais ces idées bizarres qui courent seules dans la tête sont-elles aussi à toi ? Point n'est besoin d'études et de certificats pour regarder le monde et mourir de rire. Je suis sans être rien. Qu'en fais-tu ? Je me cache sous le lit des amants, je m'ouvre à leur histoire sur l'oreiller, et décontenancé, leur renvoie en vers, leurs espoirs et leurs larmes. Je poursuis mon rêve d'un monde où le vent des amants devient un vent d'automne, chargé de feuilles et de blondeur, qui court sur la lande desséchée et tourbillonne dans le soleil déclinant. Le poète décrit un présent éternel, propre à chacun, selon son étonnement. Il y contemple la splendeur de son éternité, l'expression de sa personne réelle et vivante. Ce présent est son seul trésor, car chaque être est unique pour l'éternité. L'infini naît du fini, qui lui-même est né du vide. Et ce vide contenait tout. Le vide était présence, il donna l'existence et passa de l'absence à l'essence même des choses. Aspire au vide pour être plein, car le plein n'est que vide dans l'âme qui se cherche. Le poète n'en a pas plein la tête. Au contraire, il est voué à l'allègement. Faire le vide, c'est s'enrichir, se dépouiller de ses artifices, c'est revêtir la toge du sage. Puissions-nous, nous aussi, conquérir cette étrange foi envers l'imaginaire débridé, en courant vers l'abîme qui engloutit le personnage et donne naissance à l'être, celui qui est, qui était et qui vient dans toute la brillance
de sa chair nacrée d'ignorance. Un mot, une phrase suffisent pour devenir poète et poursuivre à la découverte de ce qui se cache derrière l'expression. Pour l'auteur, la poésie instaure un lien entre les défaites terrestres et les espoirs célestes. Elle crée une harmonie souveraine qui transcende l'ego et ouvre à la sérénité.